បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់នៅកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏លើកប្រធានបទតកតងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពមួយទៀតបណ្ដាបញ្ហាសុខភាពនេះក៏ធ្លាប់លើកម្ដងរួចហើយប៉ុន្តែថែមម្សាទៀតអូច្បាស់បាទគឺតកតងទៅនឹងលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់ បាទឬក៏เพจ ABC ពន្លឺសុខភាពប៉ុន្តែ ABC នឹងបញ្ជាក់ផងណាជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកគ្លាមអក្សរខ្មែរវិញណា ABC ពន្លឺសុខភាពណា ABC ដកគ្លាទៅពន្លឺសុខភាពណាហើយលើសុខភាពអក្សរខ្មែរដល់ ดอกเกลียดเอลดับเบิลอีเอชโอยูวีให้เพจนั้นปางลีฮือได้นะให้เพจมวยเทียดบ่ามีปางลีฮือเอบีซีให้มีเพจมวยเทียดคือเพจเชียร์ภาษาขมายน่ะบ้องสรอลั่งสุขภาพบ่าเพจต้องการทำไมนะดำใบบ้องๆอุ่นๆง่ายสรุลโรให้ง่ายสรุลขนมการตำแหน่งตำนองอีจังเตอร์เปรียบคลาสไว้อัดเจนนะอาซาไว้อัดเจนอ่ะจังได้เอาจรานเพจนั้น បាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ105ក្រោយមន្តីពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា200ម៉ែត្រតកតងលេខទូរស័ព្ទមាន08 ឬក៏ 013 11 6 ប្រាំមកខ្សែទី 08 សប្រាំបីថែមលេខ 8 មួយទៀតណាកតុយនោះគឺកៅ 8 11 13លេខក្នុងនោះមានស្រាប់ហើយបាទអត់ពិបាកទេណា បាទអញ្ចឹងកុំអោយខាតពេលខ្ញុំបាទសុំចូលទៅដល់ជំងឺនឹងតែម្ដងបាទនេះជាជំងឺមួយដែរយើងហៅថា brain ischemia ណា brain ischemia ឬក៏ថា low brain tissue blood supply ណាយើងហៅថាជំងឺផ្គត់ផ្គង់ឈាមទៅកាន់គូក្បាលមិនគ្រប់គឺសំដៅទៅលើការផ្គត់ផ្គង់ឈាមទៅកាន់ជាលិកាគូក្បាលណាជំងឺ យ៉ាថា low brain tissue blood supply ណា បាទអញ្ចឹងអានេះជាជំងឺមួយដែលយើងគួរតែគិតគូរប្រយ័ត្នប្រយែងជាពិសេសនៅបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់អាចកើតឡើងបើឈាមរត់មិនគ្រប់ទៅមិនគ្រប់ទៅអានឹងបញ្ហាធ្ងន់ណាអញ្ចឹងបានគេត្រូវមើលហើយជាពិសេសសញ្ញាណាឥឡូវយើងចូលទៅដល់ជំងឺហ្នឹងសិនបាទជំងឺឈាមគុតគង់មិនគ្រប់ទៅកាន់ជាលិកាគូក្បាលហ្នឹងជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញពីលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់បាទឈាមវាហូរអត់គ្រប់ វាចូលទៅចូលអត់គ្រប់ណាបាទទៅកាន់គួរក្បាលដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការរបស់កោសិកាគួរក្បាលដែលជាហេតុនាំឲ្យណាមានអាការៈដែលជាហេតុនាំឲ្យការសង្យោគមិនមានអុកស៊ីសែនវានឹងនាំទៅរកការស្លាប់ជាលិកាគួរក្បាលហើយកើតជំងឺស្ត្រូកណាការណាឈាមហូរអត់គ្រប់ទេវាកោសិកាធម្មតាកោសិកាគួរក្បាលយើងវាត្រូវការអុកស៊ីសែន ត្រូវការឈាមនឹងឈាមនេះជាអ្នកនាំអុកស៊ីហ្សែនចូលទៅត្រូវការទឹកត្រូវការសារធាតុរំពើណាហើយជាពិសេសគឺអុកស៊ីហ្សែននឹងតែម្ដងនៅពេលដែលលំហូរឈាមអត់គ្រប់អញ្ចឹងអាបញ្ហានៃការឡើងដោយការកង្វះខាតអុកស៊ីហ្សែននឹងនាំឲ្យកោសិកានឹងសឹងយកអត់មានអុកស៊ីហ្សែនហើយតែការនោះមានអត់មានអុកស៊ីហ្សែនកោសិកាងាប់បាត់ហើយណាកោសិកាគូក្បាលនឹងងាប់ដុំដុំបាត់ហើយគេទេហើយតែងាប់ដុំដុំអានឹងរឿងបាត់ហើយណា បាទឬក៏ចូលទៅដែរចូលអត់គ្រប់អញ្ចឹងវាមិនទាន់ងាប់ទេកោសិកានឹងវានៅរស់ដែររស់យ៉ាងយ៉ាប់ណាកោសិកាគូក្បាលហ្នឹងណាអញ្ចឹងបានណានេះវាជាការទៅជាជំងឺមួយនៅពេលដែលលំហូរឈាមមិនគ្រប់ទៅជាជាលិកាគូក្បាលកើតជំងឺមួយហើយបាទអញ្ចឹងហើយបងប្អូនគួរតែយល់ណាបាទអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យទាន់ជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញពីលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់បាទទៅកាន់គួរក្បាលដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការរបស់កោសិកា
vì ở group là chẳng à chơi to mình group con vừa nom ở công bạc hạt oxygen rất là quan trọng và viết những nom ở slap chỉ là của báo hay cả chỉ người stroke nè những bậc cao là ở ở đó sẽ toàn thế à những bậc chôm stroke cứ là cao sấp bổn buồn phiền hồi ơi bậc chôm mà những bậc chôm và những chẳng người đấy của báo những chẳng ngày chẳng tôi say chiêm tôi là nó vừa roll chôm tôi cũng của báo đúng không đang bay trên chân mà chỉ là của báo cao sấp của báo hay đó về chiêm rất ăn group về thương mại bàn chân của loạn bàn chân của loạn của loạn thế đấy là đàn chân tới à cầu sự cá nó ở bán nâu cầm rất oxygen ở bàn của loạn đôi chân cầu sự cá mình ai bấm pin một nghĩa thứ cá sừng vô của các bạn lại bàn lò thế nhé hay chẳng hết cầu sự cá nâng slap và lúc về nâu bán à đầu sa chiêm về nâu hồ bàn tách mà rồi hồ bàn một phây sam sấp rồi và là ngày nào mỗi về lên hồ nè lên hồ lên cột cuốn à nó cứ chọc à bà chẳng người đang cua tại chỗ đó à lấy dùng mới ruột sinh nhà nó ruột sinh nhà đại chiêm hố nó mình cướp con tập can chi lịch cả của các bà lắng tới ao miền sinh nhà ở quay lại nó để the brain ischemia rồi có low blood supply to the brain nó low blood supply to the brain nó cả cột công chiêm ở cướp bà tập can chi lịch cả của các bà lắng thì mỗi cứ tha này dây mình cho bà à nó bảo việc cao hơn chẳng hay thì giờ cho bà ban đấy thằng bị chú lại chú trong ministro cả bà cả chẳng hỏi gì ấy mời chẩn đám là luôn ấy rồi đồn gì đó rồi được chọp vào mình nè à đang kịch cười hơi đó bà vậy được rừng đạt đấy vậy ở chỗ bác đó chọp đang luôn ấy mời tới luôn chết à đang chờ bạn ao dụng bao thả cua tay lây lốc đọt dài toàn về bể cùng túc má này chẳng tìm môi này bên chạm ông pi đồng hồ chia mình cột bài tí pí sau đây chưa mua đồng bịch bà tí pí cứ sau gì bóng nơi xiêm sẽ bắt đứt tuân bắt đầu ra đây trường nè chia phải xây mặt hàng là mũi hàng chuê như được hàng sẽ làm chân tất đất muôn lực ở trong rồi nè anh đang ở bán này hai về mấy chiếc sau du hô hai màu đấy đó thỏa mà đa chẳng phần là ngày nào mũi sẽ bắt tuân chẳng bắt đầu anh đang bởi trẻ ai ở xưa là nắng đó chẳng bỏ bốn cua tại dù nè bậc sau đây trường mà đồng bịch ấy nắng cứ thà nắng cứ kết cùi hơi vậy chia phải xây miền sinh nhà cho đàn tiệt tí bấy bị bạc lê bà hà hay đá đang rừng bà của bạn lê bà hà đá đang đôi lỏ lơ bà như vậy đôi giọt chắc bạc nè hay của bạn lê nó đôi tròn chlu nè anh đang chia sẻ nhà nè đọc bài toán nó chia sẻ nhá bằng hai ông pí đầm nợ chiêm rất là cắn chia cả của các bạn ở group nè ở group hay ở group ở miền phía rồi vào bia bà ở group chia ra phía rồi chẳng từ dù được ở group nè ngày nã ớt group từng sông đồ móng cắt đạch móng anh đang cứ chọn stroke cả đằng chẳng mơ sinh nhà luôn ai nhé bà xong sinh nhà từng ớt đang quyền bên mà sinh nhà thì sinh nhà bộ cái chỗ này là ớt đang à tí bốn cứ bắt bóng cả cả cục cung lục nâng luôn bà sẽ luôn ấy đối túc luôn ớt nâng nè anh đang chẳng à sẽ nâng sốc luôn ấy đối túc luôn ớt nâng nè bắt đầu việc bằng hai pi sinh nhà xây đôi chia bàn được làm cả lòng màu chẳng à nè về mình đặt lồng nâng muối mình đặt chân muối nè còn thấy trong dễ cung sình nhà phải chùa cái này cái nếp bà ca nào về miền sình nhà chẳng hơi nè đôi chỉ cặp bật bằng lồng nâng luôn nè sình nhà rừng đá dây bảo bạn lép sình nhà thun đay thun trương mà đồng bích sình nhà dây trong ruồi nè anh đang chắn cái đấy dây rừng đá lồn chuột nè anh đang ọt xuống đây nè bà sân về miền sình nhà chẳng hơi nâng sình nhà muối tiền đã ối cứ vừa prơ này mà bạn là prơ mình prơ bị đau máu đấy nè mình là prơ hầu hai du đấy anh đang rương sau bọc này anh prơ mà bị vô nơi nghiêm sẽ là prơ lỗ đo này đang mờ lên khởi của miền mờ đâu nè à prơ mà đồng bị chân à đang ngay về bẹp quan sinh nhà này sinh nhà chiêm lùm hồ chiêm nó cứ sưng tê stè tập can của các bà nè và tí bay vờ anh này sinh nhà và thay mà tí bay vờ nó will find đấy và will mục will find đấy mơ đâu will chẳng đôi bờ này đang mơ đâu will tia will bị đan nữa hay này đang pro mơ lên trong khơi nữa hay đã đang ruin dây lên trong cỡ dây chọp muốn mà chấm yên cái luôn nào nữa nè đang xem chia sẻ nhá ấy nè bỏ mơ cho nam sẻ nhá nữa bà spuck tiết mà chấm yên đang spuck off bị will off bị muốn spuck vào đầu vậy nó mới chết đánh sẻ nhá to cái này đấy
bà spực spực mà chấm hiên chăng bà spực này spực rồi đó kia mong trong rừng nè mà chấm hiên chui mà chấm hiên sẽ nằm nó ở đây từ phật bà bỏ bà nên chăng hay chẳng hãy bong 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 tầng o đây có bong tam đàn sẽ nằm nó cứ thay dốt âm pí rốt sinh nhá nấy chùm ngữ sau sau lùm hồ chiếm tất cả chi tất cả của bà nè anh ấy còn là rốt sinh nhá sau ấy nè mình toàn chỗ đó cầm rất để về cao tầm món đấy bà cao tầm món anh mà rồi phía rồi lên spực lên lên quân lên ấy nó từng dây lên rồi bà đâu nó cứ thật ngôn bà đâu nhé bà chẳng dừng thở kết cuối mình tên sẽ bẹp bọc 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 để mình sinh nhà chẳng chẳng bị giặt hay chưa bị xe dừng mơ sinh nhà tiền bụi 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 sinh nhà nó mơ ta vì miền chẳng thế bà miền chẳng thế anh nó rủ ròn bà đàm hay bà đàm tiền bà mũ là hai bằng cỏ bà lùm hô chiếm mình cụm tập căn chí lý ca của các bà lắng thật sự ta mất bàn về tầng chẳng bà vì miền cả ta chùm rốc chẳng bà đại cả ta chùm rốc chẳng nó cứ bằng cỏ ở lùm hô chiếm sau ý nè đôi tìm mỗi đôi xa dân chụ bà rây chẳng tới về thua ôi bà bọn chiếm nó của khôi nè xong chì mùi nâng chung cá của miền chùm ngư lợi chiếm nè để thua ôi xa chiếm nâng về đòn đạp nè miền chùm ngư tương đồn phá em thua bà lan để xa chiếm nâng miền chùm ngư cà lê sổ lăng của nè đại thua rừng để sai chiêm miền chùm ngư sau bể đôn đây mình ai bể đôn nó chùm bách nè bàn cột cron đâu có nông ca chùm rung ơi xùm lùm hô chiêm bằng cột cron cái đấy biếp xong chăng ạ xong khiến tích anh ninh tích anh nung tích ninh tích nung tích cả là rừng bà bố để sai chiêm dưỡng với chăng ai nè hãy bị chạc tới bể đôn với sau bể đôn với bàn khả lăng nước mê nhé chứ tu tên chăng nè chăng ca xong bánh hà ta nâng chia cả ta bằng co ôi sai chiêm khối rùm tố chẳng yết chỉ hai phòng chẳng bóng nâng cả tá quý chẳng nát phòng đài nè bà chắc chắn sâu miền bà bọn chìm rốt căn của các bà lọ thì bà nhìn chẳng tới chắc chắc bà cầm rõ nè bà cầm rõ để tam bọc thì sau bọc cái nhóm cứ tại chỗ là dụng sai ha hơi nó sai lần lơ hơi bà bọn chìm rốt dưới mình nghe bà là chắc chắn nè để quạt hát bàn chắc chắn nè để quạt sạc căm ca nghe sạc căm riêng cài nâng đấy đây lùm hồ nó còn đâu còn ba bài cha cha phía trên đó thì tao à sau hay bộ rùm chủ môi cả ta trụ bờ rây cả ta lơ chiêm cả ta tự nôm em cả ta có lẽ sẽ lo lắng bua cả ta sau bị đôn cả ta quay cha nó xong phải chôn cái nế hay cả ta mình bàn thay to mình bàn vô đằng nắng à nâng run tao cả miền chừng ngứ sau bộ con lùm hồ chiêm ta cần chia cả của bà lời nhé giờ ta low blood supply to the brain tissue nè anh sao ấy sao ấy nè chỉ tu tâm chẳng cúp cho cái này là ngay còn này là tịnh này là sao này là khăng thun này như thế mà chẳng hãy ban khi ông lược lá nâu sình nhà tầng ọt ní đầm bay ở bong ôn ôn lục tài lực gì đang ban chơi tiếp ban yul bố chúng ta đang thắc luôn anh miền sình nhà ấy tiếp tục ai đó stroke và đòi ra cả ta còn quá khát yul đang tiền luôn anh đang phong tiền cầm cua xá côn trào đang phong nè và tục sình nhà đang ở khôi và đòi nè đôi mình đăng chắc là mình đăng thật chạy đón sẽ bực mà chìm hiền luôn mà ple chẳng tới họ vơi chẳng máu họ phần này trong prơ chẳng tới họ bật bong cà túp lầm nâng luôn bị bạ lép rừng đạt nè sau đại trường mà đồng bích nè hay nhẹ chọp chọp mình cho ba nè và sân sân nhà tầng ở nắng hay rùm chìm môi nâng ai nâng bên pành hai chữ ba lại thành tiệt phong à nâng rung bị trôi cái này dân mơ dân đắng đó và sân chăng chăng dân màu đỏ sậy và toàn cùng tục nè cũng tục ở sao ta tục hết phải cho mày phải cho mày mà đong chỉ pì đong hay chúng cá từ bể chẳng giống như từ bể tới cho ở đây để từ bể tới cho còn tại ca để từ bể nó cứ không biết ai khéo bị thấm lệp tháng năm lược chiêm lệp tháng năm ấy thế ca đọt sai ở xong và cọp nó và ba ơi và bố chỉ ngư nó về tẹt trong rừng rau khăn khăn nông nó chả nhưng chẳng đầm bấy đọt sai xong và cọp đọt sai nhiều rồi bị lật phật đại chấm nét chấm nén bật bật bà phụ nhóm chùa bà chùa chả nên là tàu chẳng bàn tập bết rồi khuôn mà lược thử lược tí pi rồi khuôn mà lược tiết lược tí bấy tàu toán rồi kèng bạch bạch sạp rổ đỏ sạp của biển này bà chẳng hãy bàn thà nâng có dân thử xoay vô lấy rổ đồng nọt sái ôi xong rung bụng phất xong rạp chừng ngư chẳng chẳng hãy đồng nọt sái xong rung tí tiết kèm nâng thử ca chùm hiệp chùa này đôi chờ bọn sài ngày môn màu bì khăn của bùng spứ chưa có báo và chưa có báo có thật tớ nào cũng bắt tớ nào cũng bắt này chạy đón vào đây có đây cùng tớ nào tiết với ai nè comment lại nào là o chiên khang EBC nó tới EBC nó liếm rồi
đấy rung máu chun máu thật toàn bàn pram ngày ông tê đã qua lâu on mà on chưa có bàn mình tê đấy tập em ngày bà đang chôn chôn ngày đấy chôn mà đọt về đi bay chiếc tung sman mới được đọc ngày vậy đẹp đó không đọc đọc ngày không vừa tâm tê mau đôi chỉ bị sờ ngày vậy đấy đấy đang đang chưa có bàn đấy đang chưa có bàn phần nứt tớ chiêm nó bánh chô khô các bạn ạ, cực bóng đo tổ bì khá bánh ạ, liệt tờ say chiếm đọt bay khá bánh mục nghe tờ say tờ sát lẹ bì khá bánh, ca tròn trăm lẹ bì khá bánh tiết bó bón khô các bạn ạ, tưởng sông thơ mong bác, nhưng bình nói con mơ tiết nên chẳng hãy bàn chừng ngư chẳng chẳng mạnh bán chẳng hãy bàn lợi bởi tiền ở bọn ích dù mà chỉ biết chún bóng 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 ở chí riêp ở chí riêp chẳng hãy thả thấu rô nằm nọ xa rai ở xóm hẹt xóm phâu ở trâm trâu, nế, nông ca bạc lợi chiếm nâng chẳng cả ta chẳng cả ta để nom ao chiêm rốt tập can chi lịch ca khu các bạn mình group vẫn bị tẹt tôm trụ và rây phật sa để nom và em vui cha lơ chiêm nếu miền cả lấy sờ rồi chả hơn xong bao chu kia xong bao chu kia ai đập xong hay dương viêm bán đọt sai chết bán vô đắng à đọt sai à thay toán nó tôi vô đắng hay bảo ăn vô đắng phong nó ăn miền chừng này đắng tôi thay thì mấy thay dạy cá thay em cá tê hay có miền đắng à rong lực khơi càng nực khơi từ đó thở ôi trong thay khu các bạn ôi trong từ nực khơi đó to là dây lên ruồi cho bạn nực khơi việc mọt cái chèo chèo đó bạn nực khơi thở ôi thay khu các bạn mà nước dương sợ này chăng anh nói chung dây khang khang thì từng dây thong chăng không mình thay trong ôi cần chăng hay phần quyền chăng để dương khơi như đó mà nước dương to việc mọt việc co bạn ổ đọt sai ổ thay toàn nó anh nói mau bị máu bị cắt tá mình vô đằng, ai lấy thằng này ở lối về rừng muối cho anh em mình lối bằng cái đó, để lối cái mình khoác cái nông ca đọt sợi sọc cọp hiếp hay kìm thay đấy, à muối tiếp lên trẻ đấy, mình dưng ta càng là mình lối khăng bế lên sắp kì vào đầu, luôn ấy che sọc group, nè, ta mình lối khăng luôn ấy che sọc group, à mình che có thứ trẻ đấy, nè về trẻ, nè cái đấy, hay mình vòng đặt luôn điện, nếu dưng về trẻ này chẳng, trẻ là đó là pin miền lối ấy có trâu đấy, dây ấy có chạy đấy, đăng cục chụp bút, đăng cục rương, mà mình phòng, anh chăng chăng người thợ sau ca vô đăng, người thợ bắt bằng ca vô đăng ở nước dòng còn lực lăng chậm chậm, mình tao học cái này đấy nè, mình học cái này bắn nó phe chậm, mà vì anh miền ấy chứ gọi là thay thua dương bắt bằng chụp nẹt đăng, vừa dương việc bắt bằng chụp nẹt đăng ruồi xài vậy, miền này thay dương chết, anh chăng dương lên đập nẹt là tì sột, lên đập ấy ấy có chết này cục rương được dòng dây chăng. Bạn ấy vẫn còn bán kết ở xí chùm râu ta cả ta chùm này về miền khẩu khẩu cái này ở đôi cái này tế cả ta chùm này nhưng mà mưa là dừng tiêu hò sẽ mạnh mũi để nghe xuống dừng tôi chơi đánh cho bay đôi lúc ta cùng này là dây mặt chẳng còn chơi đấy bà chết nó ở chết tế to lúc ta cùng này bạn còn chơi đánh cho bay nè còn miền chủng niên của còn hát còn chiến nè hát chiến tăng vị tôi dân và đây hát này nè ọt bóng đây anh dân dân mình ai được chơi hạt cây cay chẳng bán đấy cái đấy à nó rương mùi cho rương mà rồi rương một quan tiệt chẳng hãy bàn ta rương ọt đi còn là lược lãng đầm bấy đó chủng này ca kích lần với bị cha lần với từ nó từ đó một lúc cục kia nè đây chúng ta ta càng làm miền này lùi gần phú lên sập kỳ sập anh sốt để chơi cục rương vấn đề rương chẳng được hạt bóng dương hạt bóng ấy hạt bóng chủng này nè anh còn bây giờ chẳng thích nhất nè lực trả và thiên là bọn thầy giáo bàn tay rừng bận chẳng đối sau của phía ấy bị khá sắp thì nè rừng sau của phía ấy kiểm chế anh anh chẳng là lời ní cứ đẹp tôn cả ta này chẳng ạ ba cả ta để nòm ôi khôi bà bọn chiêm năng nè chiêm rốt mình cổ năng nâng rương tu tâu ra bọn mà nung lộ ôi ta chá ta cứ chẳng hay nè còn là ta bởi dương bàn thay tôm bởi dương bàn đọt sái à nâng việc còn ba nè việc còn ba tích tơ bà tha ôi việc chia à mà ta việc không đi việc tao tao sập đôi từ kia nè việc còn là tha dương mồm việc đọt sái bàn rúa chỉ vật to tiệt chẳng tơ rúa rồi hốt đo cao mà rồi vậy chẳng tơ nè còn ôi thầm hà hốc xó nè nâng còn ôi chăng nâng chăng bị vô lên chăng ti nè bà tha ôi về từ chia là hốt đâu không miền đi bộ anh mới chết thòm mà chết để dương miền này dụ khay bản năng nè chạm tới đó prasa am mà thấy anh đang cứ bầm bay mươn chân nằm đang chạm ruột rồi bầm bay mươn chân nằm mà và lời chốn tới đó thả tớ nâng miên rương ở bay cạn lại
sân ba lùm lùm hô chiêm mình lùm hô chiêm được căng cua các bạc sau rồi có mình cướp rừng ấy là cả là ba lùm hô chiêm sau ấy được căng cua các bạc túc mình ban phía bà tế nét nâng cao chùm ngữ nó stroke prophet kéo ischemic stroke cứ chùm ngữ stroke slump môi chùm hiền luôn đòi stress sẽ xài chiêm cua các bạc nè các anh nắng à ta cá nam mình đọt sai thế mà lơ pi lơ bay buôn pram lơ chuông cá mình đọt phong thằng ta pi lơ bay lơ nắng đọt sẽ em toán chỗ là stroke nặng bạn hay ta stroke hay mình chết ta xua là nè mình xua lấy ta stroke hay nè biết ta stroke mà mắt đấy việc mình chơi riêng lên sao chứ bà hay bà stroke nắng á bà đăng toàn pe bởi lý hay màu đỏ sai lại toán à nắng nâu men sừng cầm tập pe sừng cùi toán à nắng có nâu men sừng cầm bà nó mình chăng ấy chở nó túc bấy buồn phèm khai buồn mà chăn năm bị chăn năm ấy chăng tới cái này chở là rô bộ phục nó vừa không chăng á bà tập pe tới ấy mình tham mình tới tới cho bà tới bà toa bị pe nó còn dương mình bán từ rô bị thì sát đỏ sai ở về kỳ hào thật trong cái buồn khana trầm trầu đời sau vừa ắt đắng đời sau vừa qua bò đầm miến hay mình dán chuồng cá bò đầm miến tục đó tại dướng mình bán xoài dồi nè anh đang chăng ạ chăng thấy bạn là pe khá cổ của bà đó của bà nè chăng thấy bạn lướt về thiên là bọn ấy bà sinh dương bàn che cho bà lo trầm trâu ô bà dương ai cà pia rụi sạch nè cà pia rụi sạch ấy prong stroke lồm bóng đặt chia bạn nè về chăng ạ thế đấy mình chẳng thấy bạn chụp đẹp đăng cư nơi của lại chẳng ai bá lùm hô chiêm sau ấy tàu căn của các bà túc mình bàn chìa bà tế nét nâng men chụp ngữ nét nâng cao men chụp ngữ stroke prophet ischemic stroke stroke men pi vì mình là ischemic stroke hay nâng là hemorrhagic stroke stroke đạch tờ sai chiếm hay nâng stroke stair chẳng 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 stair đi hay stair mình sẽ vô thư ca chẳng đạch bởi dần dễ đó đạch tờ mó anh chọc hay đạch chẳng là lần chiêm khẳng bà chẳng lần chiêm khẳng bắn đá à stia ní cô xuôi thuê cá ban là dân phim phim chẳng ai Obama thả lữ dân đắng à đắng tàu pet phim pet sừng cua ban buôn pram ngay mà tết nữa à chẳng phải là phát tình hay bây giờ lót tình tàu phà chỉ mũi năng tham pet năng tàu admin toa khâu đi nè khác khai jack khai cho bà kịp hẹp tham mình miền chuyện toa hay tụ bay thay chỉ ngư lơ chiếm có cái ao phà chỉ mũi tham pet này nữ ta khai biết chưa ha bom phun vì chưa bật lên tập hợp thom mà chia cái ao nè chia nó prai hơi phần nơi khai cho chúng ta cái lại cái lá pe cái thay ơi còn prai mọi prai để ơi chăm mọi prai đó mà chỉ hiền luôn mà chỉ vượt đó nó bằng chăng cho chúng ta cái mình ao prai nó đòi sao về miền cả ta hay là nam mà giang tiếp nó ai thà này bị chết bị ai thà này pe khai con mình vô làm pi bật lên tập hợp của con ban sắc xa mà nu để ban sắc xa ban đi thà vô lại men mà nô ọt bàn sạc xa hay chê cục rưỡng nè với chê ta quay đây quát sạc xa nắng quay đây ọt bàn sạc xa mình chê chán quát mòi prá quát mòi prá nắng cứ thầm thở bỏ quát ấy quát lại chê lại cho bà ấy bà này dừng bàn đạp dừng bàn dồn nè dừng bàn đắng nè dừng mơ mơ chạm mạch toàn là cái thả hoa prá thầu nắng khiêm chuộc chá ra nè khiêm chăng đi đi bà này còn là thả lực lặng bỏ sài ở dồn cái mọi prau và trầm trâu ấy chứ à prau bật lên tập hợp thò mình chiến đấy chẳng mạnh từ su về ngày nên là lá và pe cá cái đắng cái oi prau ta pe mà chùm nuôn đặc giống đắng máu cọt đạ tham thầu đạ tham đó đâu tàu ibc đâu nó tham đi lên và đá hay tới đây ibc chui đang bắn chui bán đó lá cái phép chăng và đảo ấy là nó kiếm chui cho nó ngày một nó cứ pe đầu càng của vùng trà mà kiếm đăng ta cụ pe nào không bà còn này nom ở tại địa chốn ao lấy thằng lấy tù sập ở anh xưa ta cụp bẹt nắng ta cụp bẹt khi mà score đấy phần là nơi cụp buồng trà mà bạn đằng đấy phần là còn ao tù sập màu là bóng bà đấy cứ như miền chăng á đôi nơi xiêm riệp nó bẹt bị chẹt màu này mà này nó còn chư các báo cô thợ trả lại cho nó tù tự có lốt khi các báo chụp hay khi ông bạn chụp tới chụp đo tổng pi đồng hay cầu ấy sầm lại chặt prà đòi sải đòi xa miền bên bị xiêm riệp máu squall thế kỷ này nom ở prà thế còn mấy miền prà đấy hay đòi prà thế mà vậy cả lạc khái chia đôi cái bài chào lên tu được cọ đấy cái nó bình chăng á bình chăng ấy nâng công tập bên nâng cái phép không và công ấy nó miền bàn prà lần phò chia để tụ bài chư các bạn mà lột mà ngày tu được cọ
về miền bắc chẳng hạn đang mình hướng về chuyên cá về ảnh gì chẳng gì bất đắc mền than đi thế mình nói ảnh miền bắc chẳng mền đấy mình nói dương mình nè cứ miên nó cũng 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 ót cũng cũng chưa thà ót chẳng bằng dương chưa thua một lọ tới vì bố bây giờ chụp kê chụp ảnh nón tờ rô phep là o ba đầm pơ là o nó là tụi bay mình nung nó mình chua dương có nẹp xên thì mình chua dương đấy nó tới trăm chẳng ba nom dương tờ rô à vay để là o hay dương che thì chụp là o là hụt mình nghe đang chụp khâu đấy cả là dân miền bờ lò chẳng hạn đi chơi rừng mối để dân cua kết bị chà là đây để tại chôn có lá quạt nó gì quay ngày thì giờ tại chôn lá quạt ôi tại mờ ơi mờ lên nhà lúa đã nuôi đã nia bay đọc một phây sam sấp cầm hôn và lại chăm lại chuột dù đã lên chăng chưa nó đang thương mấy nhà nó dân comment vị thị xã đi và vừa hai tay bàn chân vừa nó vừa bị chặt tục chul từ rừng chăng chăng cái này ấy nhạc lá kê tâm tập chia ba lần thì mối máu chấm chia vào đầu cho ăn miền ở lui cho đàn phòng nẹt lá lại chọn buồn đọc cầm hôn ấy mình chọn phỏng rồi mình khởi nè anh em chẳng đấy là dân xua xùm nô đang mua hai đấy bàn chẳng xua xùm nô tao mất bàn chẳng đang đơ lơ rương rương chẳng ai rương ông pơ lọ năng ai nè đại dân vừa toàn phật cám về đâu chẳng hay đại dân phật thái đang cứ men kia một phải áp liền mỏng thà nè prai che không ai dân về xa mua cái đại vô mình ở mình sập nè phải ra cái tài chẳng nè hay rừng nó rừng bất mến mến rừng chế ta dây chứ bằng rừng bất bên chẳng ai và chẳng bằng chế ta này nông thà dừng này thu hôm bơ lọ ta ná là dừng ai chùm chẳng sở mà rừng dừng vinh ta cao nà dừng ọt bàn đọc xa rai tế à nâng bà chôm á mà rối cứ cao sắp hiệu rồi ơi bà chôm nâng à stia sụp nâng à chẳng bằng thà là môm đọc xa rai à hơi cùng sạch đai lùi rộ bán bàn tay tại chô sụp chọn mình chọn có thể rồi lùi một phía báo còn là scan group khu khu báo mà rồi chiên mà rồi bằng scan bàn bởi admin đi tới scan bán này anh chẳng cái đó mà nâng là nâng ấy đằng ấy cho nâu thăm phía báo ấy mới xua mà nè để stroke hơi mới ở lùi một mán hay đó là pil nguồn hơi đó mà chuông cái lại để phía báo trăm trâu bất bà cót ấy dàng ná ồ lùi ở linh thì cái miền lùi phía báo là ồ hay giang tiết cô chừng người nó về sợi dây pu ấy mà rùi nhỏ đây nó rùi nhỏ nên mà ngọc ở sợi dây pu nó ấy có thấu cá pel thấu cá lôi phía ba lo u khai u chín năm cái đấy nên chẳng là đang chẳng đấy hay bà tha nẹt lá con đôi tha dầm nang con dây chẳng chó sẽ đăng liếm score cái lấy máu prá chia bát đang chẳng chẳng chụp trả là rừng năng bà chẳng bà sân ọt bàn chia bà tới tầng chẳng á ná rụt nè cái nhớ kinh bà đấy đã ở cái đặc đầy đặc ấy việc mọt việc cò nâng ôi mình rùa đi bà được nhầm dây dâng phliêm chè chùi bà nơi hay ta tục đọt nguồn nẹt lá chở nè bây buôn khai buôn phẻm chân nằm ấy chân tử hay bà mà rô đọt xa rai nghe gì ná nghe thế ta say bú về rùi về ngọt thì lại xa mai ọt bà ta nâng miên bà nhà hà quay cả lãng bảo sân bà chùm ngư stroke mình trâu bàn chia bà lại toàn bề bà lìa nè cái nhé bà chùm ngư stroke mình trâu bàn chia bà lại toàn bề bà lìa bà dân cả stroke hơi hơi dân ớt rô đồng nó sài ở toán đồng nó sài nâng mình trâu chăm cô đào thiệt chùm cá rô toàn đấy bà nâng vừa ớt miên chăm mà chùm nội ớt chăm cô đào cái nhé bảo sân bà chùm ngư stroke mình trâu bàn chia bà lại dạp bìa đọc mong tế khu các bà chiên tờ đó quay chắc rồi hốt ở đó 36 năm. Thì họ đã dừng là dụ xài stroke đó nè. Hãy ở toàn đọc xài ở toàn sự phim cá tốt ấy đọc màu. Đọc màu nó là khu các ba này dừng là dụ xài nó là bốc và thêm 36 năm tiệt. 76 năm. Khu các ba mơ nó mà rút 76 năm. Lịch lên rồi. Mà kết lên hơi nhảy. Cái này về chẳng đó hãy bà thay dụ à lấy nó là dụ học bốc 36 năm tiết là mà này là cao 36 năm trong một đối quên lên đăng ấy đầu và lên rồi là hồ này cứ thà cô có ba nó smart được chẳng anh nó không để giáp bên đọc mong để dùng stroke để dương mình bán đọc ra cái gì tam này price để cái sắc xa stung nó cứ vẫn năng chẳng hai bạn thấy đọc khu các báo mới dụ học lần đọc cao của muối dân kịch mở khu các báo mà nó mà đuổi dụ cao của muối hay chẳng mạnh quên quán xuống bay một côn luôn ấy có lấy score lấy người số mình chẳng chỗ bắt đấy quên như thế chẳng hai bạn thà
đại dương sừng kê khơi chẳng ở yol chẳng ở yol bị phep cột nạ chẳng group nẹt ti đại nẹt rồng chấm khuê các báo bắt bong cầu sạc pi liên cầu sạc group nẹt ti mà nẹt ti pi nẹt ti bay nẹt ti buôn nẹt ti phèm nẹt ti group nẹt ti khuê các báo bắt bong cầu sạc pi liên cầu sạc khuê các báo cho việc bật nó bật tờ sai chiêm tới về men say thành trăm à oxygen chôn mình group à xa để chết bóng pon với ớt group hay để chấm cua các bạn ngọc và đá và đá và đá manity pi liên manity pi liên đấy chẳng mơ mà tàu bạn ở hai men say tiết nè chẳng ai ở đăng hả nè đăng tam ca vì sau sắc xa sau chiếu rồi nè prai ba này gì ba này gì tàu đo ca chiêm ba stroke group vị này ti chẳng ở suốt tại men sẽ là nè bởi vậy vì cáp chia ba stroke với nhá group vitality sốt tâm miên sẽ là sầm khăn ban này tha bởi dương căn đã rong chấm căn đã cứu thân căn đã ai on căn đã cứu thân là nấu nấu chun đã bắt chân chẳng ở thu lại mọi thứ nè lại mọi thứ lại rẻ tất quay rẻ tất cái nào mà quay mà mà thứ dương cái trong là sầm sờ ở đây nữa nghe mọi những cái sầm sờ ở đây mọi cái là người mới nấu che thật thứ dương tập đi tập đặt chẳng tê nè màu đang luôn nó tô màu à màu nhúc từ giờ tô bị kê tiết kê tầm lẹ của màu hao tiết tam bứt luôn ấy với stroke dây ruồi nát dây lên tránh lấy tụ bòn và nhưng mà mất group vị này tí á bởi vậy đó cáp sẽ báo group vị này tí so tầm miền sẽ quan trọng chẳng hãy bật đắc mình toàn màu màu bệt mình toàn tế mà này tí ngọc cầu sẽ cả pi liên cầu sạc của các bạn nhưng mà năng vật chia sát cái đầu khơi chẳng ai dưng lại đã bòn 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 đặt cho bạc đầu đặt tam lâu toàn bằng chẳng bị giặt anh đang ngồi vô đánh côn chào tổng học kia ba từ đầu có bài pep nè ba con tay chỉ ác của sở nẹt cả chùm người đi mình ai sẽ bay rốt chùm nuôi toàn pe về liệt được luôn anh thì nếu bị chán chẳng ạ chung cá chắc chắc nơi tại anh chẳng từ côn chào tự bắt o chúng ta ba côn tụm mòn đắng và hù mau hù pê nè anh đang ngồi chân đai hay chúng ta men thà trả thế luôn ấy những ngồi chân nè mòn ta đắng luôn đắng hù mau hù pê cái đấy chân ấy rồi chui luôn anh bà nè anh đang ngồi chân đai chân bàn như vậy được lấy thà làm mòn đọt trái hay sầm khán cả ta cà pía cứ chơi cả ta sầm khán nè chân sao phải toán á ta đang miên bài hào với cả lắm person bao nhiêu người stroke trâu mình trâu bàn chia ba lại toàn pe với lia person bao nhiêu người stroke mình trâu bàn chia ba lại toàn pe với lia pe với lia để giải pe đọt màu thế khu các bạn chiên từ đó quay chấm na rồi từ đó xàm sập buổi chấm group nẹt ti đại nẹt rồng chấm khu các bạn bắt bong cầu sạc pi liên cầu sạc và để dây từ đó cà chia ba stroke group vị nẹt ti tăng off suất tại miên rất là quan trọng còn tai chia ác có gió mà nút cá chấm ngư ní mình ai xoay nút chấm nuôi được luôn anh bàn tê nè anh đang chăng ạ và chăng cái đấy chả chăng chăng đua pro tụi mò mà côn chào đắng ở khu về là bạn và nấu chơi chọn cộng cộng tại nâng nè chẳng hay tàu bắt với mấy nấu việt mọt việt co tao đang dây bạ rồi tàu này thiệt nè rừng nào đang quyền chăng rồi biết chia bảo nè lùm hô chiêm sỏi thì mỗi chia bảo ở toàn pe về liền và chia bài toàn của anh những đăng group này tí sau tầm miền xã sầm khăn ở miền đầu ai ông ấy ố chạm đi chạm đâu ở đây chạm ở đâu mau sân ở đi mau sân mau đặt cho bát đấy từ mò mà đo nắng mà ở đây nè na đâu thôi hay chạm tam cái đâu vô ta sầm rộng và đó pẹp liềm và đầm bay cầm group này chui sầm group và chấm chia bát ở toàn pẹp liền đầm bay kích phát âm pi chìm người stroke nè tao bắt lâu chia mà nó dừng gì à chừng ngừng toàn stroke cái nè dừng dễ nên dễ chúng ngưng toàn sau sau lùm hồ chiêm sau lùm hồ chiêm bắn xua thắm mắt đang sau lùm hồ chiêm miễn ấy bắn đất tận bắn đất khang cầm hồn bc bắn đất chú nó cất lưới này chăng chăng nó bắn đất mỏ hay tổ bắn đất lái nạp xe nhát bán này nó ăn miên là mà dân bắn đất chăng này to là cao lương hay mà bắn đất khơi nó việt mọt việt co bắn đang thả ste bạt là sai chiêm của các bà bắn à môn ste nó ạ à lùm hồ chiêm banh mình group nó cứ thả ọt đằng tỉ tại cầm hồn bc đằng ngày muốn nó được như vậy bệnh đất trái mùi màu pi của bông sư nữa pi khoai chiêm banh cho nó cho cái pi mà rồi xe ba cái trở lao được cho pi mà rồi xe từ pi rồi chiến
nãy quạt ban là phần mán đôi chia pi rồi đập đang đập nó kiểm lịch tới phần đang là mình cúp đòn tàu pi khỏe nghĩa là chiếm bao nhiêu cho ăn cho hay xây nhà này ôi mau nó chưa có bao nhiêu bị xíu có bao nhiêu bị ăn xuống mà múc chu cho lúc này ôi mau nó hay quạt đã ôi cũng đã ôi mà lên nó ban ở đây hồi mau khi ông đang tới nà tiết ở đây hồi mau đâu cái ta lên cho nà tiết đâu bình đất mưa tới mình đang đầu của các bạn dân ta bánh chôn bánh chôn mà cho món cái gì tới cứ việc mình toàn stia đấy bạn ạ đấy bắt đầu tục tí kết stia bắt đầu chứ và chẳng phía ba lại toàn về lý đầm bay kích ở phát bị chung người stroke trâu bác lời chiếm chui ao chiếm rốt bàn sửa lặng quên nè anh đang chạm mạch thử thuế nè rùm lý cholesterol nó không chiếm nè của thòa mà đá mình ở đây mà đúng đẹp đẹp mìa này thuế ôi sạch sai chiếm dưới tuân bọt bàn bán ôi lọ lặng quên thì sai chiếm nó ôi tuân bọt bàn đôi tử vô thamay nhớ nè còn đau viêm mạch đôi thamay bế chứ bà nó còn là cua xong nè dưỡng bà ở tư nè cắt bằng thôi chiếm khắp đầm bay ôi lùm hồ chiếm bàn lỏ cái nè chuông cá với to bị hướng chiếm nó một khắp tiệt nè về đường trắng nè chui cho na bị đông ở khăn lần với nhà nó chui thấm mất ở bị đông nó một khăn đầm bay ở bị chụp bách chiếm khăn cái nè còn ở miền đông tệ tệ nô chiếm chuông cá rốt tệ tắt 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 cả chiếm mà bị đông với cái sau ấy đơn trắng ta chiếm bánh cho mới bị đông mà đang chuyền nè hay bị bánh là chuột của quả lời nè hay nó đòi sải đòi sải cầm lăng chụp bách nói cho bà cầm lăng chụp bách sau ấy về rốt mình bàn chuột của quả cùng bộ rùm ta xay nó rùm phòng cái đấy anh ấy chẳng có dân thật kinh mơ nó thật kinh mơ anh ấy à quay đại trâu thuê nó à quay đại trâu thuê là quỳnh lết thân năm bếp ở bàn tiền toạt nằm lời chiêm thân năm lời chiêm thân ấy nó là thân năm đại bếp ôi có lo máu nó chiếm xe lời chiêm đó lếp ở tiền toạt nó cùng chê ta trăm ngày nào thư tục trăm lếp chẳng chẳng ấy mơ miền chùm này đang bị đá máu kể ôi lếp chiếm phải trăm anh to là ngày thư tục mình lếp anh cố thân áp bát ấy à, chiếm đi mẹ mà ngày cắt mà ngày cao nâng hay lên thân áp nâng mà mẹ chỉ ca đọc sài rư côn này bánh hát đấy ạ à, đọc sài rư côn bánh hát thằng nè à chiếm bao ở toàn bê lên đầm bấy nè mùi bị bày buôn nè à nâng bằng đọc sài rư côn này bánh hát này lên thân áp mẹ đọc sài rư côn này bánh hát nè nâng cứ xử mẹ tục ta nè ấy nè đại lơ chiếm rõ ngày chẳng khi ông lên thân áp bỏ ngày mấy đấy khi ông lên thân áp bỏ ngày mấy đấy mau bị mình vô thân năm nó về thơ ca giảng mấy nè về chi rước con này pành hà đại tê dương về ọt dồi thân năm khá về chui về cho từng nôm thân năm khá về chui ôi bao cả say chiêm một plate nè thân năm khá về chui rụng lý cholesterol cái đấy thân năm khá về run sạch đông mẹ đông ôi đau khăng tay cái đấy về miết một hết thân năm khóc khóc này tra ơn chẳng nè nè ấy chẳng dương mơ thân năm về một hết khóc khóc này chẳng ba nắm nắm phát ở nôm cho ra nó cũng ở bên tia mà chẳng hãy bán tha viên mình bán đọt sợi rồi cô lịch bánh hà thì tái có dân mấy tháng dân ạch liệt đại tới ta liệt tí bây chùm nấy à hà à tí bì hạt bàn ở bàn tiền tuột nếu nó có nông quy để dân ạch hạt bàn bán hạt nó thở là hạt cho đại khát nếu đâm bây ở đây xây xuống về đà chùm nấy à hà để trâu tôm khlanh sạch cho ra bì à hà cây cho này à hà quýt chọc sra nè anh đang tò mày dừng lừa chia mấy dân thử cắt và thôi à nâng công ta lừa chia mấy chia thật lên vọt na vọt nấy nè anh đang về mình chia à chia bị chủng ngư nâng to khuôn ai nâng chuyện nè chui khuôn ai phong nè mình chia thật chia sru sru tam lên năm tập tê chân tê nè to tại khuôn ai nhưng chui khuôn ai vẫn đang bàn chia bàn du nè tam giả cả vô đăng nâng à bà đế ở ban cung cron bận thôi bằng hạt stress nè đế nhưng coi chăng đây đế mình luộc coi lơ chiêm đấy mình được dương chăng nè chỉ cao chỉ người stress coi lơ chiêm đấy à những à lơ chiêm nó bị sẹp rồi đầu bên stress càng là lơ thiệt à đế mình luộc càng là lơ thiệt à cái đấy mình chăng à trâu bị nứt xung phiền chiêm ở ban nhật nhòa ba nâng bệnh gì buôn cana đã thở miên và đập vo chiêm ôp co nâng luộc nâng xa miên mình và ba đi một vo luôn ai cho vo mơ xung phiền chiêm mơ nè bố à biết chiêm một ngày cắt một ngày cao đấy anh mình ở nâng là hốt đấy đọt sợi tọt đọt sợi được con này bằng nhá bản dương chi này bản nhiều nè nè tiêm là bao chùm nuôi nơi các bài luôn cho trên đấy nè à tiêm là bao chùm nuôi miền đây tham ấy ba mình khai sáng nay nhỉ khai sáng nay còn đâu có bài đấy anh mà tiêm là bao chùm nuôi tăng bị năm pe đây nắng tăng bị năm pe tăng bị bắt đắp bỏ chiêm tăng bị bê khá là bởi tớ miên khổ chứ mà
thời miên tức nơi ấy nâng nơi bà thao bia mình toàn thì mới tôi thư tục lắng chất của mà đã tức ấy là cái thật chụp bách ấy thật liêm đâu nè nó là bỏ chụp nuôi ấy còn mà đó tôi rố anh đang nơi nè họ làm bê đang à o hay bộ ông tin tục đi nè đó bên miền bành hát anh sao làm bê nơi phàm gì đâu à nó gạo mình là bỏ chụp nuôi ở bàn triêm cái đấy chẳng cứ thử triêm mà đang thử triêm ở miền khuôn anh đầm bay về miền bắc nhà ấy dưỡng bởi ta thằng nam nắng chuồng cá mà có bị tụm má đi chạy đón ra đi dâu lúa này chẳng đạm mà có nó là nghĩ ngay xì lách thật tốt tiết nó thèm thì cái đấy hay bởi dương mình triếm nhắc cái cho tam luôn là nắng thằng nam nắng á dương mình đang ấy thằng bè chả chả xa khơi nó nồi na nồi thọ sla nó vô ta sla máu đỏ thằng nam bè vô máu mà anh đang lên sao chứ nó phải là rừng bất biến chẳng men bà nè và lật tập phong để chui ối sốc của phía của con chim rốt đang lõ chế bị xét bờ miền sài nhà prong đường xe hơi đôi bàn lực là mùi bị bay buôn pram của mùi bẩm pel là con ông và thiên là bọt nắng à nắng sông sầm đồng bôi đỏ sài toàn á máu đỏ sài toàn phố à nắng sài nhà nắng cứ tha nâu ngay à na cốt tay mình ngày nâu ngay à na cốt tay mình ngày mình thằng ngày nào cốt buôn lọp một phây chín năm thế đi thằng ngày nào cốt nâng dạng trơn nâng khănông mà khai được cái pì khai nâng ai phải chôm chìm mũi nâng cá stia chìm mũi nâng cá chìm mũi stroke nâng ai chẳng cứ trâu đọt sải à vậy để chỉ cái ca này non khẳng đau mạnh mến vừa tạm nâng còn tay nè lần đầu phò lệ đọt sải bật phơi chiêm chân nè bật phơi chiêm chìm mũi nâng lần đầu phò cholesi plan đi chân bà chăm bách bác trên đại khát mà nâng bà xin bật đáy ọt thuê tế à ní cư rôn cừu hơi được nhóm dây lên sau chú mùi bình bật à nà cốt tay mình chẳng ngài mẹ nà nà cốt buôn đọc cho nàm càng cao ý đi à nà cốt dàng chớ nà mà khai bì khai nâng bày khai nâng bà chô mai nà cà tạp xóm nè khá ai dù chẳng tờ nè khá ọt đi nè chẳng bật lật phó chăm bách trâu prá miền bật lật phó nâng tìm bí spirulina mạc cá để chăm bạch tờ bảo chỉ mũi bông bòn riêng cài đào phong hay nào mũi vì chú ý cao sẽ cài toàn là phía phong thì bấy cứ chạy tôn tình vitamin C xăm chăm bạch tờ bảo đáy bùa nâng vì chú ý nộp nóng cá rồng lý cholesterol phong chú ý ôi tờ xài chiếm nâng vì tôn mà vinh nì nộp nóng nì vì miền vitamin C đáy mà nọt tí bắn đất dùng bật thai mà kháng hay mùi tiết cứ oxygen đâm bay bông pinh sẽ cái đây tàu ca sẵn vô cơ bọc cao sẽ cài khu khá báo ở khu khá báo với tàu ca sẵn vô ở toàn phê về liều quýnh chỉ mùi nâng oxygen hay tức chlorophyll của dân chậm bạch tờ phá và tức chlorophyll ở dân chạy khăn ông phóng liền chiệt bùl phóng ở nâng xóm khá nế đâm bay chạp chía hay nâng phục vụ omega 3 và đây là bọc cơ môn IBC cứ EPA nâng DHA để xâm bố tờ đói xa xịt khánh nâng phần lệch trên bị khánh trái nâng chui ối cho là nà bệ đồ nâng thua ca là o lần huynh nè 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 bí nè để chui tờ phần chiêm phóng hay nâng cho là nà bệ đồ phóng ba chẳng hai bờ nông cả là nấy đại dương miền chỉ ngư đội bàn lực lần chẳng hạn nó cứ chậm bạch tàu prau đó chậm bạch nè ba có mọi việc thề tàu ai chỉ ngư thôn stroke nó hạn nó cứ giảm ơi ở lùi chờ đợi hay về bờ bạ tiết bờ pleem nó toàn pe về liền nông miền rừng khâm tại bờ chùa đó buồn bầm khai mà chín năm bị chín năm vì miền này du chẳng chia đấy miền mình ở đây vận tải vì miền cả là nấy tách nó cả nấy tách để chia là o là nguyên đôi đau miên cả đấy tách nè tách bà bệnh gì cũng buồn này à liêm liêm đó à năng prà hỏi toàn bà sinh được cả thời tách bà à quanh ha đây bằng hai vi sinh nhà mau prong được cả năng à năng đọt trái ố lòng phật năng nên xong chạy chun bằng bằng bốn bộ là bàn chỉ điểm chẳng đấy bà chẳng bệnh tiền là bọt mũi này xong bệnh chọc trầm năng được chót tẹt tôm lùm hồ chiêm sau cho cắn chỉ là cả cuộc báo nom ở miền ca sầm yộc mình bàn là o cuộc báo nó cứ xả xong chọc trầm năng ấy bằng bằng bốn bốn được o miền bẩm nong chọn che chọn đắng chọn xoay yến xong chơi chồ mở YouTube EBC bình lưu sọc gấp hiệp EBC dẹp ra ông lễ đọt lễ tới sọc máy bình lưu sọc gấp hiệp bà xong chui chạy chạy qua đầm miền to khné nè xong o cún xong chìm đẹp lễ chụp khné nằm bên thiên bát cào tiết này càng sọc gấp hiệp complete tạm đán EBC bình lưu sọc gấp hiệp chung một kim bát chia riêng rồi bình mà